Чӑваш Ен ертӳлӗхӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян правительство тытӑмне ҫирӗплетрӗ. Чи пысӑк улшӑну – промышленноҫпа энергетика министерствине йӗркелени. Малтан экономика министерствине кӗнӗ промышленноҫпа электроэнергетика тата ҫавӑн пекех строительство министерствине кӗнӗ энергетика пайӗсем ҫӗнӗ тытӑма куҫаҫҫӗ. Экономика аталанӑвӗн тата промышленноҫпа суту-илӳ министерствин ячӗ те улшӑнать. Вӑл малалла экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пулӗ. Унччен культура министерствинче шутланнӑ туризм сфери те унта куҫӗ. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви тек пулмӗ. Унӑн право акчӗсен проекчӗсен экспертизине малашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ туса пырӗ. Юстици ыйтӑвӗсемпе вара правительство йышӗнчи патшалӑх служби ӗҫлӗ. Синкер лару-тӑру тата гражданла хӳтӗлев ӗҫӗсен министерстви малтанхи пекех комитет шайӗнче пулать. Олег Николаев малашне Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене те хӑех туса пырасса пӗлтерчӗ. Ку та правительство тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшӗ.